Indake uamang sakgni ong·jaha, indiba be·ensan. Uni gimin Isol jeko nangrimataha, uko mande regrikatjanjina. Sastro Mati odhai 19 pod 6. Sastro an·chingna agana, me·asarang jektangtangna ka·sabo jedake Kristoba mondolina ka·saa aro uan mandena kratcha·ani gimin. Sanaba kratcha·ani gimin, na·a nang·ni jikgipana nang·na patigimin aro niamchi nangpagimin nang·ni jikgipa a·gilsako janggi tanganio pilak duk suknirang sokbao. Aro siachi ia a·gilsako ekgrik ku·jana kingking, bebe aro kaketo una Isol nang·ko okamaha. Jenan okamaha, ua gita na·aba ia me·chik baksa Isolni rasongna janggi tangrimgen ineba na·a ku·rachakam. Nang·ni ia pilak ku·rachakanina Isol nang·ko re·dilchina angni sikani aro bi·aniko on·a. Apsan daken, Kristo angni nogipa, angni segipa ine na·a ra·ama? A·gilsako janggi tang me·asanan pangnan kaket ong·e uko aldumittangna, siachi ia a·gilsakoni ekgrik ku·jana kingking. Baksa, nang·ni nokkol, chingni jonggipa Sengkus aro nogipa Kalinana Gitel nang·ko mitelba. Uamang ia sok. Ia kattarangko, jaksong kattatengon, ia kattarangko. Ia kattarangko mangsina Kalina bi·sobo. Anga Isolni aro mandeni mikkango angni ka·saani chin gita ia Justinko angni segipa na. Isolni aro mandeni mikkango angni ka·saani chin gita ia Justinko angni segipa. An·chingni patianiko on·ani ong·a. Ia somoio hai, sakantian uamangna patianiko on·na, sakantian jrip dongna, aro uamangna an·ching Isolo bi·na. Hai Isolo. Je rongtala bia ka·aniko da·alomang dakaha Gitel. Ia rongtalgipa bia ka·ani pangna rongtalani ong·china. Certificate-an Indian Christian Marriage Act-ko pangchake India sorkarini angna on·gimin ong·a. Angna on·gimin license number 64-o, Governor notification 1474-o pangchake anga da·al 19 January 2022 tarik dipet Sengkus R Marak aro Kalina A Sangma da·al dipet mondolina aro a·songna niamchi kagimin jik aro se ong·aha ine parake nan parakatan baksa Pagipani, Degipani aro Gisik Rongtalgipani bimingko ia certificate-ko uamangna see mondolini palo on·enga. So, na·simangna.